Puilano video no chengna sekang sanamo chongma kok ongkha norok ani video no naikhan ke full sound rewi khnakan ke chanai tamni hunke tabuk ani video o voice recording kisa hamthaya mobile hamyani bagai khorang kisa lemte kabang rok khlai khnau phia abono norok ignore ma khlainai angbo je mansak norok ni bagai video khlainani bagai chai togui tongo hunke phaidi tini teisa chung chini nakar mong nobel eba kothmayung ni part 2 o chung thanglai Pia o part 2 video no nainani sekang norok part 1 tumung nugya khongui tongkhang ke part 1 no norok sekang o story no khnawi nai paidi hayan ke o story no khnawi norok bujui mangalak eba interest nangalak part 1 video ni link ang description no roi renai norok aro thangai check khlai mano hake phaidi tabuk chung part 2 story no khnana phaisingo chung thanglai sinai story suijakno ang reading riglak ang briefly eba short khlai norok na explain khlainai reading rina thangkang kamo belai kheno jora bonangnai te belai kheno kolok te kaisa kok hunkangke part 1 no ang sanani pokha o story ni character nathan ongkha deborma te khompoi ongkha jomatia khompoi ni buphani mung ongkha banthe jeng part 1 jora khnawi mankha 18 bosor Charayo Nathan bai khompoi hamjak laimani yak ulo janija lama khe kaglaiye 3 years ni ulo teisa basmal khungo borok malai laimani afuro khompoi Nathan ni phone number nakha tabuk borok khorok nui no sikla sokka o part 2 video o chung o bijap ni bkhak phurni simi sik jora no naharjakha Nathan bai khompoi basmal khungo malaimani kisa salai thangka khompoi Nathan ni phone number naharpano waisapano call khlaiyako saljakai bo muitu manjagui Nathan no call khlaikya te malainani bagai saka Nathan ihi hwnui manliya malainani kok markha a gulini Robindra Bhavan hall gandaro tas restaurant ni kaisa tongo arono borok malai lainani bagai kogar laikha borok fast food rok tebulo nawai achuk laikha te chalainani bo chenglaikha apro khompoi Nathan no sao angnono kaisa kok sawi da mano hnui tamo kok sadi hnui Nathan saka khompoi apro bini agini chayarok no nakar sano oroni simina okothumayung ni mung eba title narakjakmani sokpayo okothumayung ni mung nakar mung narakjakma ongkha o story o hamjakma o nakar laimano tui mangno seijago te sajago khompoi Nathan no nakar sanbaye bobai teisa halok manjunani kok kubui bai chengra bai khe bosao tamni hunke bo 3 years ni ulo basmal khungo Nathan no puila nugui bote waisa bini bkhao hamjakma achai thangphirka phia Nathan bono saka bujinani bagai jora kabang nangnai ano wan suknani jora redi hnai aboni ulo sin ongkha kisa salni yagulo khompoi siari manjagui belai kheno lumbo dring laidrop ni jora ba abo maising ni jora no hini mano January eba February tal rogo klai thotok bo saisung rent house eba bara nok tongma bagai belai kheno kosto bo ongjakha bo saisung songui sugui chawi manya kebo care khlainai koroi Nathan bono abo haike lumbui salni salta mai chaya hnei khnawi bo belai kheno khairok jakha te bono call khlai sengka angnono chuba phainai da hnei khompoi sao chuba phaidi hnei hake Nathan bini rent house o thangai bono chubanani thango bo bono chubao bono bithirok paye jora mote jora charo maimui rok songui sugui te bono tugui rok charo abo haikeno nijini hamjangma borok haikeno maya rok khlaiye tonikha bini maya rok no nugui khompoi ni bkhao tebo hamjakma achaikha bo salthamni salo kheno Nathan no kbagai sao adung nung ano nakari residi ang taisani ni logisong ngnani muchungano nini logisong snamdi ang nini maya rok nugui nungbai chalai tongman galak bahai nungbai chalai tongnai abo hairok lengui mangalak hnei Nathan waire wai sakatinani nayo haipano khompoi ni mokol ni muktui no reke reke klai tongmani nugui Nathan ni bkhao nakar mung achaikha haikeno taisa borok hamjak laifiro aboni ulok khompoi nogo maphano sawai Nathan bai permanent khlai nanani wansugo saljabo khamkano bini buma bupha bai Nathan no sinumung rana muchungjagai bini nogo Nathan no talangai thango phiaba jefro Nathan no gurui eba bigra basa hnei sawi mano afurno khompoi ni parents rok bwsajakno Nathan bai kainani muchungjagya ongo tamni hunke khompoi ni parents rok wansugo borok ganang ongma haino bwsajakno bo ganang nukhungo kai rohornani abai ke shanti tonnani borok ni wansukma haipano Nathan ni bwskango khompoi ni buma bupha jong okong no khulok saliya ti hai hnei saka tabuk norok pori tonglai gradio lo kainai hnei
Apro kumpui ni bini bai suma botongo bobo saka bini buma buha songno saka dakdino borok no kaidi hnei phia 3 years ni yagulo jeng oro nugui mano kumpui ni bini bai suma hunke kaijagui paikha te bo bini buma buha songni nogo apro beraina phaimani kumpui ni parents rok bono nathan bai kaknani bagui dagi layo haipano kumpui nathan no kaknani gosia aboni ulok kumpui nathan no sao nini nogo ano tuidi nini parents rok phano chungno kainani da gosi no chungnai leinai hnei nathan kumpui ni kok bai bono bini nogo matalango phia nathan ni parents song tabuk asuk dakti busla nathan no kainani muchungjak laya tamni hunke borok ni imang wngkha busla nathan no lekha pora pairoi chakri khlairoi kaijak ranani muchungjago abo chung part 1 bo khanaka aboni ulok khumpui te mungsa khlainani bini lama kwrwi wngjakgui nathan no court marriage khlainani waisa bo koksao nathan bono bujokna nayo haipano khumpui bujina naya mairok chaya wngui khumpui tongo ulo nathan khairok jagui bono botaisa court marriage khlainani gosiwui bono mairok machario te kubui no bo khumpui bai court marriage ma khlaio aboni 4 mas ni yagulo khumpui bini nogo sahoro je borok court marriage khlaimani kok abono khnawi khumpui ni buma bufasong belai kheno joli jago te chajagi ango aboni bagui banthe khumpui ni bufa belai kheno joli jagui bo police o thangui nathan noromnani bagui sawiyo bo police ni oc no saka nathan ani bwsajuk no belogui talangui ani bwsajuk ni life no nosto khlai tonika norok bono maromnai hnei ulok police rok nathan bai khumpui no rotukna bagui phailayo aguliwo te borok gurkha bosti o khlai nathan bai khumpui no kaisaren house o manphayo police rok khumpui bai nathan no swkakna bagui borok nailayo te nathan no borok bukha aba haike apro khumpui yoknani bagui te mungsa lama kwringui police rok no saka ani adung bai ano mungsa ta khlaidi jodi no chungno swkakhe ang totra duri ruwei kotok soroi thei thangnai aboni majra sabo yachaknai hnei okongno khnawi police rok borok ni samung khlaimani eba borok bumani tokmani swkakna naimani o samung no borok thagui payo usi banthe no apro sao khorok ni kubui hamjakmani belai kheno kwrak tei kotor abono kebo swkagui manya o kok sawi police rok o case no yakari kalangui aroni thangui payo tini ni bagai asuk jora tui no khana laisinai bayapsong part 3 o khe chung bukhak 7 ni simi haino hai khanana ni chenglai phinai nathan bai khumpui ni laibo tei tamo wngnai tabuk khumpui ni bufa banthe asuk bai de o meter no stop khlainai eba aboni ulo tamo wngnai next part o chung abono khana laisinai o part ni bisingtui chung srungjaknai eba srungmung manmani wngkha kubui hamjakmao nakarmung tongo abono chung puila nogui mano chung tumung no kubui hamjagui tongkhangkai nakarui mannai o borok ni chaya no chung je lai thangjak jora ni chaya no chung kunung jagya chini bkhao chung bono nakarui mannai tamni ge chini thanio bini bagui kubui hamjakma khairokma tongo abono sino khumpui busuk chaya khlaikya abo nathan mungsapano ungjagya phia bo bono nakarui ro te aboni bagui no kothmayo bo nakarmung nei narukjago te kaisa nangkukmani srungmung wngkha oro chung nogo gwnang rok bigra bwsabai kainani hingka belai kheno khami thikjago abo chung tabuk real bo chung nugui tongo phia oro chung tamo nokhungka kai jesa problem phano phaithung khorok ni eba borok kunui hamjaknai rok khabaksa khlai borok support khlailai thai te borok hamjakma tongkhangke kubui hamjakma tongkhangke borok jesa problem no phano borok mecheni mano overcome khlai mano oro police ni usitamo sakangke khorok ni kubui hamjakmani belai kheno kwrak tei kotor abono kebo swkagui manya hini bo paithago sawi o case no yakari maklango hake bayapsong norok tei tam srungui mankha comment khlai sadi tei share khlainani tapukdi tini ni bag asuk jora tino norok jotono kaham kwrwngna tongdi hambai।